Jan mang ham o ka thujap hi. Jao thu lam le himai le ka nom. Thong go ham o ka somai along hi. O Jatam nung la gil tui bang a dap me. O na vang lai ni sum bang a chong e. Polna KSCF Mount Paina. Ti ho jouse thuche ding ti ti u. Ama long sunga hi nam pon kan khunung ding. Hichu ni ti san ti. Keiho jong kan lunghempi uvin, keiho jong kan lainatpi uve ti hetsahna, ka kiphana chu kan khunung ding tin. Hiche hi Kangpokpi District a TP Houbuh Kilun ibonchauva insung mi thakhel a kan bol e ti kan seidoh ahi. Seidoh ding ahi, nangma haosa len khat nahin, tunin jong natoh khompi, nahaosa chanpi hon nachon nau, in hin, Saipi Kut hin, nalungdam sai jongle, kahin pom uvin, masanga ilen khom lai uva, ning hina a ikiloi khom nauva, lungkim to louna, ahilouleh, sungkhem bolkhem sempi, thunoh ima anop kha jong tunin, Pakai Pathen minin nakoma, ahaosa jouse jong, ngaidam kahin thum e. Pakai Pathen koma, nikhat niteng le, thokitna a chu, ikimuto dingin, ngah to taute, ti hi, kachaina vaihahna kahin sei ahi. Boina chu chalan kalson ahi. Ipi ti dan a chu ama hung lai ta hon, ipi ti phat na. Thong le hom jal hung jong jong mi um de ka ta. Opa Thang kani jal a sei kei la ka pu he ti na ma hi chu boi the chu ka boi the thu. Jong le kani jal sei chu ka pu hi hi na ma hi. Tuni hin ama hi thil pana sei ding. Tun tela kani cha ma achaina, atopna khat ahi jeh a chu, ngailut jeh a chu. Koma thu khat kasei nom e, ikihou na mi khat aum e. Kithisa hi. Koma thu kasei nom e, um tin kihou mo mo ne. Kavaihahna nom e. Athi ding na na kigel le gel. Um tin, um tin. Isa kin kachia kahung phat le, ihou le, kachia kin kale ji le kai ti. Hiche chun imasa, ipi asei dam kahe tapon, ivailhah man tapon, alunggel jong asei man tapon. Ipi thu asei dam jong kahe talou e. Ijeh inem itile kanam hon kitu hi nai la kam thei hon hi. Ijeh a chu kakidal kit le lunghang in. Achu lunghang ngai ta chu. Ikisei khen pi le tuna hi. Alungdam sa imuto pi hin. Kajo, nangin jong khasei hin. Kajo pa kei tunin kahung in. Thil jouse, abon in kangailun, insung khat hi jong nasei kangailun. Loi le pai la, insung mi la kakilepi pen ahi nati jong kahen. Ijakai thil jouse, kakoma nasei nom jouse jong kahen, ahinla tuna nang nasei thei tapon. Nati lungmonpi ding, damsel a kahin vailhah nau ding kigen diu ahi. Hichu tuna, najolpan keiman kavailhahna le nakoma kabol kit lou, katoh kit lou nau le nei ngaidam diuva tuna kajolpa koma kasei nom ahin. Tuni pipi jong le lenpu ahin, Phepu ahin, hung doh uvin lang. Napun napun chu hung kisei uvin lang, i upau, i sopipau, i naopau hi tuna ding lhah khat khat cha jong le. Van Jerusalem geiya nakisih lut ding vailhah hon lungdam sa hi. Ahinla, ama le Pathen chu, ama kikah ahin, tun kion pu hin chu. Tia kihouna, Pakai a, ei jong ama khopi ahina, chule ama jong haosa khat hina chu, hitia hi, mi chu kingailut tah kikhom hi, tun ama hi. Hichun ama hi, apa hi jong le, ama hi, mi lunglen. Mipha, mipha kitong le apha mong mong, lunglen kitong le lunglen mong mong ahi bang. Amani a, apa a kon in jong, Thangboi a kon in jong, koima toh kinah na kidou na, mi chan dia hi, ka ja kha lou tai. Kamu kha lou tai. Hichun, Kum khat, kum ni, ka kum a che. Ei, dan um dan hi ka lo na hi le. Lu mo ka sa. Ni kum khat ka kum, ni na. Hung. Thangboi. Ipi na hi ta um hi. Nang hi mo ang yan kingai to hi. Haosa la jong phat ngen lou homa haosa la pen hi. Keiho jouse hi. Phat ngen lou homa Thangjou hi. Aijang a pun ne kisa lou ngen be hi. Hia chu phat ngen lou hom sunga dinga chu ama hi. Haosa len pen hi. Hia chu haosa len pen khat nahi de hi. Hia nahi hi. Ni chu ni kira ta kisa hi. Ngat kan bol hi. Hin so ni. Dam so ni. Dam sot ni sot na ding. Nga tei tei ta kan sei le, hi ni he pa nga ta ni. Ai vang a chu. Ama chu, ni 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 pa. A sei vang a chu. A bo chu, chu ko vang a chu. Chu chi hi ti. Ama ni na ko na ben khat chu. Ni chu. Tunia hi, pa chu, posa kana kan posa hi. Ahi, tuni hi, posa nung ka posa lou ta pon. Ahi, sunga, houbung mi ho, haosa ho, koma chu, keihon ngailut vetsahna, kei haosa pa hi ti vetsahna chu, Pakai a ha ti. Koi si ta. Ti ni. Isi ti u hi ta tu ko ko. Ni tun an don. Lam ka ko ni ka ko ni ka don ko. Ko ni na kan ko no. Ama kan ki ding ko sa ti da so ti te de. Ti kan mo ko pe ta ko. Sei ding tamtah kisei jongle, isei ding khat bou ahin, ihet, ija ding khat bou ahin, ihet ding ko min lama chu ibol u, nai tan tin. Hung in tin, tule authority lama kong mang, mantri pa, la houbung lamkai hon, tan tin. Lun, Pa Dole, Pa Lamthang, Pa Mangpu, Pa Mangsa. Lo sei sei lang ang ding lo ko. Pa Mangpu. Oh. Pa Jamjing, Silak Mungam. Pa Chule, Silpi ni nge. Pa Jam ta. Tuin, Pu Seitong, Pu Thangcha, Haosapu. Hung tang nang lam chu me. Hung. Oh. Chule pas pa yang pu jam. Si kata he. Amai kong. Thangmen nu. Thangmen. Thangmellun nu, chu Thangmellun chu ahi. Oh, ahile. Thangmellun kiti ama na. Thangmellun. Thangpibou. Tase amin ko Gollhang sa. Ama hi ani na. Ama hoi pa. Umlou, Doson, Doson. Na, hung e, hung e. Bible a kona ivet a chun, thina kiti hi, mihem eima tahsa, itahsa heina, heitheina hu hi aumlou ding hiche thina kiti. Aban kit na chun, tahsa le lhagao kikhenna, hiche thina akiti kit in. Hiche thina kiti hi, milen jong, milal jong, mihaosa jong, mivaicha jong, agamla anaiya cheng jong, hiche ichung uva igel thei lou thina chu. Christa Jesu neiya, pengthahna neiya thi khat aumin, Jesu Christa kisan louva, pengthah louva thi kiti khat aumin. Hiche thi ni, chi ni um teni hi, ana veda masapen in, hichea mi pengthah lou te ho chu athi uva, itobang chu chang ding ham, itobang dinmun chu hi ding ham itia le, Pathen toh tonsotna kikhenna mun chu ahitan ahi, ati. Abana chun tonsotna gotmun ajut pet ni nikho kicheh tah chu ahi. Chuti jongle kinepna beihel a aum ni, akinepna abei kipet ni ahi, ti chu ahi. Chule tonsotna dinga dangchah gilkel thoh a dinga ama chu thohpet ni hiding ahi ti hi Bible a kimu. Hiche ho jouse chu alhunna diu, achekhomna diu, a track chu ipi ham tia le, pengthah lou. Tunia Christa hinna thupha jalou lai ho athi kha le, Old Testament, New Testament khanga Pathen thu jop lou, tahsan lou ho, hiho thina ding lampi sei. Iti da. Jesu huhhingpu le lengpa dinga kisan a pengthahna neiya, hiho a dinga chu itobang chu ham iti kit na le, amaho chu Jesu a imul ahiuve. Pathen loupina chang tahen. First Thessalonica bung 4 chang 12. Kicheh tah kimu ahi. Hiche ivet na le hin, tunia isei u hi tahsa thina chu ahi. Tahsa thina chu chonpha jong, pengthah lou jong thi ding, pengthah jong thi ding. Ahivanga chu thi diuva chu itobang chu lam hung kihom khan pa chu akhat lou ding. Ani in seina uva chu nahi a. Pengthah teho a dinga chu aimumil ati. Ngainom aum e. Chu ham itia le, chamna le lungmonna kipatna nikho hiding ahi, Isaiah 57:1 and 2. Hichea chun, chamna le lungmonna kipana um ding ahi. Koiham Christa hinna neiya tahsan a, hichu mi pengthah teho thi dan chu ahi. Ahile mi pengthah lou teho toh athina chu ichan geiya kicheh ham, nangman iti nagel am? Eiman iti chepi ding ham? Eiman decision ipi ham ti chu chulai a chun nasatah a gel ding ahi. Tuin, ihinkho hi ivet na le Bible a chun, tuinei tobang, pahchapah tobang, uncertain, seithei lou khat ahi ne ihinkho hi. Jinga i ati ding kihelou. Kei jong chu tu masa kama chu kataopi ahi. Hoitah kakihoulimpi ahi. Aban angalal kei, kamu nom ahi. Kahung in ahi ti tan. Avetsah chu pen tan. Mihem hinkho hi aman ipi ato kimu ding. Kin ipi kato ding, nang ipi to ding hepoi. Hiche lai phat chomcha sunga hin Pathen in tuni a hi athisan a alhatdoh, achate, numei pasal alen aneo, mipi ibonchauva hin, eiho a kona hin demand khat aume ti isuhmil u ahi. Hichu ipi ham itia le hin, Christian te hon chonna dan ho, itobang chu Bible a kona imu ham ti isei nom u chu, eiho tahsan ho hi, vannoi thil ho toh, vannoi mite toh, kikhehna, kibah louna, i um teitei diu ahi ti hi Pathen in eideisah, Pathen in thu khat eimu. Tuni nangma hin lamjil in. Ahin. minister pa ahi. Hichu kahin hetsah nom e. Zo lang le zo. Minute khat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung gin ding, chule athi ho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang chu monmang thei in, monmang theilou chu akivan a, thi thei in thi theilou chu akivan teng tah chule jona in thina chu avelhum tai tia kisun chu tahen. Tuni in Pathen lekhabu a kona simdoh u ija tauvin, hijeh chun ilungdon, ilungkhamnau jouse ama chunga ingap diu kho dingu, amang thei a kitu, thi thei a kitu ahin, thokit nikho le Pakai Christan ahin kaithou dia inganseu ahitai. Hijeh chun thokit nikho dingin Pakai lhacha Pastor Seikhothang Touthang, Gambih number 1, CBCA, keiman, tuni date 19 April 2023, Wednesday nikho in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vuina kavui tan ahi, Pathen loupina chang tahen. Taona kin ka nei na ding uva chun nangman athah in, abana, mani puipi a kilungaicha in, hichan geiya natoh chaina, kipana, eingailu uva athah in, Jesu Christa min in ka thum u ahi. Amen.